Zgromadzony ludu mój, mówi Twój Bóg, przemów ukojeniem do Jeruzalem, ogłoś jej, że spełnione jej zmagania, że odpuszczona nieprawość. Głos tego, który woła na puszczy, przygotujcie drogę Pańską, czyńcie w pustyni drogę dla Pana, Boga naszego. Wszystka dolina będzie wywyższona i wszystka góra i pagórek uniżone. Krzywizna będzie wyprostowana i wyboisty szlak wyrównany. I chwała Pana odsłoniętą będzie. Wszystkie ciało wraz to zobaczy, skoro usta Pana wymówią. Lecz któż może przetrwać dzień przyjścia Jego?
Któż się postoi, gdy on się pojawi? I oczyści on synów Lewiego, tak by mogli ofiarować Panu ofiarę sprawiedliwości.
gdyż patrzcie, ciemność ziemię zakryje i gęsta ciemność narodu. Lecz Pan wzejdzie nad Tobą i Jego chwała będzie nad Tobą widoczna. I poganie przybędą do światła i królowie do jasności Twojego wschodu. Naród, co szedł w ciemności, światło wielkie już widzi. I ci, co mieszkają w ziemi cienia śmierci, nad nimi światło jaśnieje. Gdyż dzieci się narodziło, Syn jest wam dany i władza będzie w Jego ramieniu i Jego imię będzie nazwane. Wspaniały, opiekun, potężny Bóg, wiekuisty Ojciec, Książę Pokoju. Thank you.
pasterze byli przybywający na polu, trzymający straż nocną przy trzodzie. Wnet anioł Pana przyszedł do nich i chwała Pana zajaśniała wokół przy nich i byli przeniknięci strachem. Anioł powiedział do nich: nie bójcie się, gdyż baczcie, niosę wam dobre wieści radości wielkiej, która wszystkim ludziom będzie. Gdyż u was narodził się dziś w mieście Dawida Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan. I nagle było z aniołem mnóstwo niebieskich zastępów sławiących Boga. Chwała Bogu na wysokości i pokój na ziemi. Dobra wola ku ludziom. Jego jarzmo jest łatwe, a ciężar jego lekki.